Kok nangih lah? Eh, aduh, kue rayo lah, dah. Lai, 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 kau, ha. Duduaklah. Kue rayo. Iko ah. Den mambaiki baju den. Dak sampai. Lapang, lapang. Dak sasuai lai. Sarowa dibolian Yeni dalam. Itu nan ka den okili bitu ha. Ah, manjaik-jaik iko lah den kojo den ah. Ari paneh, eh. Itu nan baik. Itu nan den baiki. Ah, payah pulo nan kau dah, ha. Manyongyang-nyongyang mamandangi, eh. Ah, jadi kajak, ah. Ndak bitu dah. Ah, itu, ah. Ah, tengok deh kau. Kue sopi itam. Nampaknyo lah beko. Makanlah. Iko kue sopi itam, cubolah. Kue lah, ayo, kue. Cubolah. Cubolah. Lain itu. Jalan ikut. Iko nan nunggu nah. Ah, inyak talehnyo. Taleh lidi. Lah. Ah, ni baolah muak imbau den kalau lah apo den. Nanti olah ulun. Ni galeh. Oke. Oi. Baa nan kau kini, eh? Baa deh? Yo, bona baa lah nan kau kini. Ha. Poi barayo ka rumah urang, nak mambao urang kini dah. Ari rayo tu kan baitu, indak bapiti barupo piti, indak bakayu jonjang di kopiang. Kan baitu kalau rayo dah datang. Pokok e nan ari rayo tu, balauak, baikan, bakue bolu, kan baitu. Yo, manaruah awak. Manaruah tiok rumah. Ndak ado nan indak manaruah dah. Urang bansaik manaruah juo, urang kayo sumantolah, kan baitu ah. Ah, iyo, baitu. Kalau rayo dah datang. Ah. Adolah nan kau. Ah. Poi den, nan den kok poi bajalan-jalan. Tahu-tahu mangelok-ngelok rumah pabisan. Ah. Indak mambao dah. Ah, lenggang kangkuang ajo. Baisuak rayo. Ah. Urang mananti urang nyo saparah. Ponuah. Lah ponuah iko edangan. Ah. Iyo ndak omoh den makan dah. Malu den. Ndak mambao apo dio dah. Tu ka makan ko rumah urang. Kama ka disuruakan malu awak. Kama ka di aduah. Kama ka diluluahan badan awak. Yo. Ha. Malu awak. Ndak makan ko bitu? Ndak omoh dah makan dah. Baa ni urang punyo rumah? Dikeceknyo, baa ndak omoh ka makan ninyo. Ha. Ari baiak bulan baiak, ari rayo bagai potang. Indak mambao den, eh. Ha. Malu den, tapi baa den mangeceknyo den. Ha. Den ndak tahu baso ka iko den, eh. Iyo. Eh, Tuan. Tasaluluah muko awak, eh. Malu den basuo jo inyo bagai den nyo lai. Ayo jak itu nan banyak kini. Ndak tontu dek inyo deh. Lah dikeceknyo dek urang tuo. Bajalan babuah boti. Kok basuruah urang bajalan. Kok auhnyo pek jalan, borinyo piti. Iyo. Ka balanjo, kan bitu ah, pamboli niro baiak. Gak sagaleh. Kok manjalang, babuah tangan. Ah, baiaklah tungku. Iyo, ha. Kalau ari rayo tu ndak betong ndak betong dah. Kueh lah ka jadi. Aduh. Kalau nan indak patuik dah. Tapi kalau nan patuik dah, iyo jo nasi pakai nasi. Ayo. Ha, kalau nan tibo jo topek dah. Ha. Itulah nan kurang obeh di anak-anak awak kini ko, yo. Sakolah tinggi, pargaulannyo luweh, tapi luruih jo patuik itu ndak juleh. Nah, kadang-kadang datang batamu inyo dari jauah. Ha? Anak dibawa, bini diampu. Lah bamalam lah samalam di rumah awak. Ha? Itulah awak layani, jak ado di awak. Lah duo malam rumah awak ko. Lah pandai manariak pinggan sudah makan dek anak dek laki je lah. Mambao ka balakang, kok indak ka mambasuah. Pe ma lo tan pinggan keh nek, bitu baiak lah ka tiyo. Ah, baa lah kau lah. Cando itu urang kini anak gadih nan bakembang generasi kateh kini yo. Ah. Baa nan awak. Sudah makannyo, makanlah. Ah, ai ko main ape lai? Main ape lai? Baiko. Jadi tapasolah. Baa tapaso, ih? Tuan rumah cako. Soman pambatu tadi. Ha? Basuah pinggan, basuah galeh, mangatongahan. Ha, dah. Ya. Masak baliak ka topi. Ajak itu aja. Baru poi beko. Agiah ajo piti tu lah, abih dek anak gawa lah. Abih dek anak gawa. Ada itu kini. Nah, sudah itu bakecek cako, awak kan ndak sonang ati awak lah sudah minum makan dari rumah awak. Nak babori pulo kueh, agak sangenek tandonyo datang ka rumah Tando awak. Rayo datang. Aduh, ajak itu awak Kok anak ka dibori. Yo, ajak itu, aduh, kok bambawa anak ketek dah. Ah, babori lah piti, agak sangenek. Iyo. Ajak itu ah diajenyo. Awak manarimo ajak itu saisuak. Awak diajenyo dek mayai ibu bapo awak cando iko, cando itu. Jadi kini indak batunjuak baaje Ndak basuo cando itu kini. Ndak ado itu kini lah. La ilaha illallah. Ndak ado. Baa lah lai ka Zul. Jugo nan lah hancua generasi. Nan ka dibao tu banyak. Babao nan tidak kini. Iyo kan dek tu. Banyak nan ka dibao. Bukan ndak ado dah. Ndak babao dah. Itu baa lai. Baa lai ka depan eh. Ka muko eh. Yo, sakadar, "Assalamualaikum." Sakadar itu ajo. Udahlah. Kapado ajo, itu ajo. Weh. Awak dek iduik di dalam kampuang, atau urang kota datang ka kampuang, tahu jo adab baa caro urang kampuang. Kok indak obeh batanyo, kok ka poi anak cucu awak, den poi kiyo nah rayo nyo dah. Ah, kau bao. Nah, Yo. Jan malenggang ajo kau kiyo. Kau kok dibori urang nasi biko pek itu. Ha? Itu nan batunjuak baaje namo Zul. Apo lai nan kau lah? Bao pulo anak duo biko nah. Aduh. Apak ah, amak ah, anak duo. Yo. Ado bao. Jadi, urang nasi. Awak ko, iyo baru bona. Kini udah malu nan lah abih. Ndak tahu tunjuak di ma namainyo deh. Takau malenggang kangkuang. Nan ka dibao banyak bakecek kau cako. Tungku ketek ya. Masuak ko, ha. Tungku. Olah lah meh. Biko makan, biko makan. Nih, lemak dah makan. Kalau mak dek makan. Jadi, iyo, ndak bacari pun lah kalau ari rayo dan ka dibao dah. Kueh ado, kueh bao. Yo. Jadi, mudah-mudahan nan kajadian tu ah, nan lah kau kecek cako, jan baulang anda baliak. Malenggang dan nan jan. Malenggang tu nan jan. Dek anak cucu awak, cukuplah jadi palajaran itu. Ha? Nan awak kecek ke kok lai ado mandonga anak cucu awak ah. Disimak tu ah. Ndak disimak ajo deh. Eh, repot-repot bana. Ajak ah bana leh deh. Ya, repot deh nyo namo. Repot namo. Disimak, dilakuan. Baa dek bitu, itu adab batamu namo. Yo. Adat batamu tu kan banyak itu nah. Yo. Pagi-pagi urang ndak lah batamu dah. Ndak. Pukua 9 katek. Jadi, susah lah manyobuik. Kini ke, itu ajo lah. Baiak namo-namo ibu bapo, kok ka poi anak cucu awak, kok ka ma nyo ka poi.